Okay, yeah. Molweni, sanibonani njani. Okay, like ndifuna explainer like i-Bitcoin no if like yintoni i-Bitcoin yabona. So okay, andani uba ndiyavakala na. Okay. Okay. Yeah, yes. Yeah, yes. Okay, yeah, molweni sanibonani, ya bengisatesta i-microphone yami if iyasebenza na. Okay, namhlanje sizobe like ndizobe ndi-explainer like uba like yintoni i-Bitcoin yabona, isebenza njani and stuff yabo. Yintoni efuneka siyazi as silapha eSouth Africa, zeziphi izinto ezi-important uba sizazi apha eSouth Africa. Zikhona ke iividiyo xa uzitshekha lapha online ezi-explainayo uba yintoni i-Bitcoin or like if ungasetsha lapho uthi what is Bitcoin kuYouTube, izokuvezela ezi vidiyo, izokubonisa ezi vidiyo uba yintoni i-Bitcoin. Masimamele lena kancinci or yeah, masimamele 2 minutes kancinci. Today, cryptocurrencies have become a global phenomenon known by most people, but understood by few. In 2018, you'll have a hard time finding a major bank, accounting firm, software company, or government that hasn't researched cryptocurrencies or started a blockchain project. Beyond the noise and the press releases, many people often fail to understand the basic concepts. So let's walk through the whole story. What are cryptocurrencies? Satoshi invented Bitcoin in 2008 as a peer-to-peer electronic cash system. To realize digital cash, you need a payment network with accounts, balances, and transactions. That's easy to understand. One major problem every payment network has to solve is to prevent double spending. That is, to prevent one entity from spending the same amount twice. Usually, this is done by a central server who keeps records of all the balances. In a decentralized network, you don't have this server, so you need every single entity of the network to do this job. Every peer in the network needs to have a full list with all the transactions to check if future transactions are valid, or an attempt to double spend. But how can these entities keep a consensus about these records? If the peers on the network disagree about one single minor balance, everything breaks. They need absolute consensus. Nobody knew how to achieve this until Satoshi proved it was possible. Cryptocurrencies are a key part of the solution. To illustrate this, we'll look at the transactions on the network. A transaction is a file that says, Bob gives X Bitcoin to Alice and is signed digitally by Bob. Once signed, the transaction is broadcasted to the network, sent from one peer to every other peer. This is standard P2P technology. Nothing special happening here. After a specific amount of time, the transaction gets confirmed. Only miners can confirm transactions. This is their job in a cryptocurrency network. They take transactions, stamp them as legitimate, and spread them in the network. After a transaction is confirmed by a miner, every node has to add it to its database. It has to become part of the blockchain. For this job, the miners are rewarded with cryptocurrency, for example, bitcoins. Anybody can be a miner. They just need to use some of their computer's power to qualify for the task. Every miner competes to solve a cryptographic puzzle. After finding a solution, a miner can confirm the transaction and add it to the blockchain. As an incentive to do this, they then receive a payment from the network in the form of a cryptocurrency. In this way, a network of independent actors are economically incentivized to maintain the legitimacy of the transaction history. So that's the gist of it. Cryptocurrencies are the key to the complex digital cash problem that Satoshi solved: how to maintain integrity and consensus across independent and potentially malicious actors. Cryptocurrencies are essentially the monetary incentive offered to anyone willing to keep the network secure. Okay, yeah.
Explainer like if Bitcoin isebenza njani. Bitcoin cryptocurrency yokuqala. Why like idumile yona cause yokuqala zikhona nezinye Ethereum number 2 yona price yayo 1000 US dollars. Bitcoin price yayo ngo 30 something US dollars. So like exista solely on the internet yabona, so ungayithenga nobuphi as long une-access kwi-internet yabo. So zikhona i-local exchanges apha eSouth Africa ezifana nabo Luno. Uluno yalapha eSouth Africa ibonisa i-price e-Bitcoin nge-South African rand. Zibe khona nezinye i-local exchanges enye bathi ivala nansi okay zoyitypha lapha vala.com yeah. So enye yalapha eSouth Africa nayo lena i-exchange. Then zibe khona ne-global exchange ezifana nabo Binance.com, but uyakwazi uthenga ngerandi, uyakwazi uthenga like i-Bitcoin ngerandi ulapha eSouth Africa usebenzisa i-credit or i-debit card yakho yabo. So zibe khona like ne-data sites like ezifana nabo uCoinGecko. So iCoinGecko iyakubonisa like i-data nge-cryptocurrency, iyakubonisa nge-market cap, if like i-number 1 cryptocurrency yeyiphi nge-market cap, uyayibona uba i-number 1 i-Bitcoin, then i-market cap yayo i-594 billion US dollars. So number 216 billion US dollars, which is as Ethereum. So lena i-31,000 ngokwevela lapha eSouth Africa ingapha ko-400 and something thousand rands. Apha ngabo-March last day bisithi 94,000 rands. So ungabona like if ubuyithenge ngoku noba ubuyithenge ngamalini na. So you don't have like to buy the whole amount of a Bitcoin or Ethereum or any other cryptocurrency. By the way, you can buy i-cryptocurrency ngalo mali unayo noba imalini na, ngokuba uze apha uye apha ku-sign up, then create i-account ne-Luno or create i-account neVala. So kumele like ube nee-exchanges ezi-different ezininzi, akumelanga like usebenzise i-exchange eyi-one. So ndizozilinka like ndizofaka ii-links zazo ezi-exchange apha ezantsi, ne-CoinGecko, ne-Luno, neVala, ne-Binance, uba like uzibone like into ezibalulekileyo like ekufuneka sizazi uba like i-Bitcoin like uyithenga njani apha eSouth Africa. Xa ulapha eSouth Africa nje uyadiphozitha like imali yakho uyidiphozitha phi kwi-rand wallet apha eSouth Africa, nantsi za wallet xa usebenzisa ivala.com. So uza apha uthi deposit xa ufuna udiphozitha, then izokubonisa like i-reference yakho, le unique reference yam le ilapha phezulu. So uyakwazi ukuyikopa then uyipaste noba usebenzisa ifowuni, then uyipaste kwi-online banking yakho, whether usebenzisa i-app or i-website yebhanki yakho. So then you have to take a note if like mele like le unique reference code yakho or le unique reference number yakho uyibhale ezinje xa usenza i-deposit or i-transaction yakho or ayizuvela imali yakho, ayizureflecta to ivala. Wenze sure like if uyazinothisa izinto ezifana nezi, i-account number, then i-check account, then i-bank, i-Standard Bank, then beyi-unique reference number yakho le baphinde bayibhale in bold apha phezulu. So ufune uyinothise, uyiqaphele. Then from now on like xa sosaba yintoni i-Bitcoin ungaziresearchela wena, because funeka uqale wenze i-research uba yintoni i-Bitcoin, yabona. So uzenzele i-research, then
umuntu onombuzo angakwazi ukundibuza down in the comment section, like undibuza uba like isebenza njani, uyithenga njani xa ulapha eSouth Africa, uyithengisa njani, how to buy it. Izinto ezi-important funeka waba how to buy it, how to make a deposit kwi-exchange, then how to buy it, how to sell it, how to send it, how to withdraw. So zi-basics efuneka uzazi xa ulapha eSouth Africa uyenza njani loo nto. So like even noba use-US, so xa use-US even noba ulapha eSouth Africa ungakwazi utrader in US dollars ulapha eSouth Africa usebenzisa iBinance nezinye i-exchange. Then zibe khona nee-wallets, like i-wallet yona yile ikunika i-custody over your funds. So uba ne-private keys over your funds, like le Ethereum wallet le okay, just senze kanje. So le ilapha kwinantsika yam le Ethereum wallet lapha kwi-extension yam yeBrave. So le ndisebenzisa iBrave browser. iBrave browser nayo ine-cryptocurrency yayo and iyakuprotecta iprotecta like i-privacy yakho. And at the same time, like xa ubona like i-ads ezivela apha ezantsi, so i-ads ezizobe zivela apha umane uklika zona, so uya-ena unemali oyi-enayo. So nantsi imali esendiyi-enile one dollar, yaye $1.03. So like izinto ezinje funeka sizazi nokuba like uyitsheka njani like i-USD to ZAR, funeka waba like xa ubona i-Bitcoin price ibiza maybe sithi 30,000 US dollars, how do you check apha eSouth Africa if ibiza malini? 30,000 US dollars. So uyayibona uba apha eSouth Africa yeah, apha eSouth Africa i-400 i-436,000, yeah malini le, yeah 436,000, yeah 436,000, yeah. So funeka izinto ezinje ukwazi ukuzicheka if like zenziwa njani. So if uyayazi i-cryptocurrency isebenza njani, iba easier i-cryptocurrency. Then nokusebenzisa like iisayithi ezifana nezi CoinGecko, funeka uyaba isebenza njani isayithi kanje. So xa uklika, let us say uklika apha ku-Ethereum okanye let us say apha ku-Polkadot. So izokubonisa i-chart lapha everything about i-Polkadot, yakubonisa i-price yayo $9.64, yabo. So xa usehla up iyakubonisa ne-market cap, circulating supply and stuff. Sizoexplaina zonke izinto later, yabo. Apha iyakubonisa i-chart iyakubonisa yabo, ibonisa i-24-hour chart, 7-day, 14-day, 30 to 90 day, 1 year maximum. So zizinto efuneka uzicheke, especially xa kuthiwa uzo-investa kwi-cryptocurrency. Then xa uscrolla usiza apha ezantsi iyakubonisa ii-exchanges ezithengiswa kuyo. I-exchange abaqala uyilista ku-number 1 yenevolume ephezulu. So which means ithengwa kakhulu phi? Ku-Binance, then Hobby Global, OKX. Ezi zii-crypto exchanges internationally. So and uyakwazi ukuzisebenzisa noba uphi na, like ndiyakwazi usebenzisa ii-exchanges zase-US, ndiyakwazi urejista kuzo okanye zase-UK okanye zase-China, Singapore, wherever. So funeka ii-exchanges uzazi zonke because like uzobe ufuna uinvesta kwi-cryptocurrency maybe engekho kwi-South African exchange like uLuno nakuVala. So kubalulekile ku-important uba uzazi zonke ii-cryptocurrency, I mean i-exchange, and ube nazo zonke. And enye into esazoyifunda yi-DeFi. Zinintsi nje izinto esazozenza kule channel like nokutrader, nokufunda like i-trading patterns, if like uzibona njani, like yeah everything. I'm very excited uba ndicreate le channel, and le channel yokuqala ethetha like about like African languages, I mean about cryptocurrency, but sibe si-communicate nge-African languages and stuff. Yeah, so yeah, sizofunda ngazo zonke ezi zinto i-cryptocurrency, and umuntu onombuzo
uyakwazi ukundibuza. So yeah, so each and every link ngizoyifaka in the description. Ungaya khona uthi sign up neLuno neVala, then CoinGecko and stuff, yabo. So kube khona nenye bathi Alcon Trader lapha eSouth Africa. Alcon Trader, yana Alcon Trader co.za. So naye akubonisa apha nazi i-cryptocurrency ezithengisayo apha eSouth Africa ku-Alcon Trader. So ungakwazi ukusayina apha ne-Alcon Trader, then uthenge any other crypto apha. Uyabona i-price apha ziboniswa nge-rand. XRP 3.49 rand, i-basic attention token le ye-Brave browser 3.38 rand. Arbitron zininzi. So there's a lot to learn about cryptocurrency, because like each and every crypto like is solve a different use case. Each and every cryptocurrency, i-Bitcoin is solve ingxaki yemali, i-Ethereum i-well computer, kwenza abantu babuilda i-developers builder like i-dApps, decentralized application on top of Ethereum, decentralized exchanges, ungatrader in a decentralized way. Sizoexplaina zonke ezi zinto like if zisebenza njani. From now on ndizobe ndicreate like ndizobe ndisenza like i-tutorials, maybe if like iVala isebenza njani okanye iLuno isebenza njani, iBinance isebenza njani, uyabona, i-derivatives zisebenza njani and stuff. Nesizazi ezo zinto, how to make imali nge-cryptocurrencies. There are a million ways to make money nge-cryptocurrencies, yabo, nge-cryptocurrency. Okwangoku ndingabe ndistop apha, then ii-links uzozifumana. Ndicela like xa ubuka le video uyibuke, then uyilike, usubscribe, uklike i-bell notification, and then ungayishare nabanye abantu, because like ndifuna le channel ikhule. Sizofunda nge-cryptocurrency because le i-opportunity le apha eSouth Africa abantu abangayaziyo. So i-opportunity enkulu le apha eSouth Africa, ungakwazi. And xa ulapha eAfrica une-advantage yokwenza imali more, because i-local currencies wiki, like i-South African rand. Over time, i-South African rand, it has been losing value, and it's gonna continue to lose value to inflation. Each and every percentage yemali yakho eya kwi-inflation, noba ingasebhenki na iyayiluza i-value imali yakho. So ezi zinto zonke ezi sizofunda ngazo, aboVala, aboBybit sizofunda ngabo, yabo, if zisebenza njani, like xa ufuna utrader Bybit, ufuna utrader like i-Bitcoin, ufuna uyitrader actively. So ungasayina apha neBybit, and like xa uqala udiphozitha uba nala mali uyifumanayo xa uqala udiphozitha, ubudiphozitha imalini na. So I've been using iBybit as well, then nezinye i-exchanges. So ufune ukwazi ukwehlula between i-exchange ne-derivative. I-exchange le likwazi uyithenga iBitcoin uinveste, then ne-wallet, then i-derivatives likwazi utrader kuyo actively. You can long, you can short, yabo, just like abantu abenzayo kwi-forex xa betrade i-forex and stuff. So ufuna ufunda i-technicals, i-fundamental analysis xa uzoinvesta cryptocurrencies uzazi, then ne-technicals funeka uzazi nazo if like uyatrader, and funeka uzazi uba uinvesta kwi-short term or uinvesta kwi-long term, yabo. Izinto ezinjalo funeka sizazi, uyabo. So zininzi izinto esazofunda ngazo apha kule channel, zininzi kakhulu. So if like bekuthiwa ndifumana ixesha early enough, ngenza sure if like every day ndiposta something, ndifundisa abantu, ndiba-explainele nge-Bitcoin nange-cryptocurrency nange-DeFi, everything that is happening kwi-cryptocurrency. Okay, and safuna like ukuba le video ndiyenze ibe long, yabo. Ezinye izinto sizo-explaina, I mean, along the way, yabo. So for now, for now, peace,